So hi guys, welcome back to my YouTube channel. Pini alam arjan ma channel tum kado ta thumbnail lang lang chinipo. Si isi alam chethan nang pulote ajat ason sitame isi abangke keme dolo, isi abangke kehingno dolo. Lasi love marriage pulo pini alam a topic abangke, lasi love marriage ta isi abangke kehingno dolo, isi abangke keme dolo. Lasi aphrangsi abangke akehingno alam le chethan nang nang. Lasi love marriage si kehingno abangke lapulo. Nangtum non apor langdam pulote penang an la ove keme atum abangke love marriage keklem atum si ke-ong. Lapen love marriage abangke ove barim atum ta keklem atum do. Laso pen ajoksi hala ove barim atum ta ajutang chepachok dam ta ho, ajutang chethon dam ta ho, lason dokok titlo. Ove ke barim atum aphan abangke obom nang he, athe hala atum abangke non abangke bidi kangtanglo. Ajat atum seta love marriage non ajat atum seta itum aphan abangke nangpethepunglo, osomar atum aphan abangke, itum asomar atum aphan abangke nangchepathepunglo. Love marriage keklem ke ajat akehingno ave sitame ilitum arta dochot pen jongsi piso sumi en pulote love marriage non, arrange marriage non. Arta domuchot pen jongsi itum piso sumi en ba pinangso puta do pulote labangke mesen. Athe abangke itum keklem kedam punon, kiri karlam punon, lam kaningje punon ta, itum jongsi arta domuchot pulote evalue dodunpo rat atum along hedi, kaningje dun seta lapen ilitum kaningje alam ta asap o ajor nangpipo rat atum ba monit atum. Sitame ilitum arta kejum pen jongsi piso en ba pinan dolo pulote ilitum alam eki ta la-an a value avedundetpo halatum. Monit a value abangke akibi aki akethe avelo he. Sitame non apor abangke, non akai abangke laso alam ave. Lasi isi akasiksak abangke lahenlo. Lapen hini abangke lalo itum piso sumi en pulote ba pinangso pu kedo pulote itum ke rong ro kejui ason kalidet labangke. Athema ladak abangke permanently si itum life kasettle ji aphan kachechak ason do. Arta ke-ong pen non, arta kekom pen non, itum piso sumi jongsi en ba pinangso pu jongsi do pulote permanent settlement lo pusi ilitum keklem kedamji aphan ta hedi itum abidi ave, ke lam kaningjeji aphan ta itum abidi ave pulote kereng dunji aphan abangke asap o kasiksak dopo. Athe abangke tangka maha kiri punon, kecho kejunji aphan kiri karlam punon hedi. Jongsi ahem kedotang atum pulote halatum abangke asap o kejoi do tahai tame. Sitame neli ason din hajira chongdat chot atum abangke penang an kasiksak do. Athe abangke hala apiso aso atum aphan ta chelana nangji lapente api apo atum aphan ta chelana nangji, amumar atum aphan ta chelana nangji, plus hala ani pihupo atum aphan ta chelangdam nangji dei. Lasi anghor abangke thetan an jongsi itum piso sumi en ba pinangso pu le do seta. Lapen arlosomar atum ta lalo. Arlosomar atum ta hala ahem along kachedo ahut abangke akhi adat donon, api apo hem akhi adat donon, ave non seta hala ahem along abangke asap sup arihai kedo sitame ladak apinan ahem jongsi nangdunjui pulote sarpimar tangdetlo ke, lasi hala sarpimar do pulote sarpimar areng abangke do kethakji aphan hedi asap o kasiksak do. Alam abangke hala kam keklem sitame idea ave pulote hem akam kosonsi klem nangji ma lapen ani pihupo atum aphan kosonsi kelana nangji ma, kirui thai nangji ma, lahai anta problem dokok mati. Lasi isi kasiksak abangke lahenlo. Lasi neli matha dam abangke ilitum love marriage abangke ladak kahingno ajat ta avelo. Sitame love marriage along seta itum arta abang, main ke itum arta abang lapen methang akeng pen charjap thekthe tik abangke itum love marriage non, arrange marriage non seta klemkledet simi. Lapen arrange marriage abangke nangtum kadokave si chinilo. Isi abangke arta domuchot ansi arrange marriage atum abangke keklem klem atum ke-ong. Love marriage keklem atum ke kopilo ma, arta kave atumsi love marriage abangke keklem atum ke-ong. Lasi arta domuchot asonsi love marriage le klemji klem nangji. Alam abangke che-en chedolo pulote itum abangke phinu ason dei, atheng kevang ason kejutlo, ladak abangke kangtonlo. Life abangke la-ansi kangtonlo lapen piso endet pinan do-et pen aphi abangke hala le akai kapreklo. Love marriage akehingno adim kave abangke lahelo, itum love marriage ta ladak abangke itum thangnat ta problem ave. Athema itum piso le en chonghudet ba arloso aphan le van nangdodun chonghudet sitame ilitum aphi abangke aron ateng pen, Karbi aron ateng pen itum hadak ong nihu ahem chihumri damsi itum chethan damji mati. Lasi ladak abangke thang akehingno ave ma pu ajat abangsi neli matha dam. Nangtum kopisi matha ma nangtum comment section along neli aphan pachini non. Sitame main abangke itum lalo pinanso abang chinghon thek nangji lapen pinanso itum chinghon theklo pulote itum ove kachingki ahut he, nang boyfriend aphan non, nang girlfriend aphan non, nangtum kachingki ahut kosonsi kachinghon ma laso ateng nangtum chinghonlo pulote lam ta choklo. Sitame hala boyfriend girlfriend kachebi ahut ason che-endet seta halaso ateng pen asap unang chephardet pha, hala apiso aphan ta kachetheng kachechok pulote hala abangke kasiksak dolo. Si arta kave pen pinan do lapen piso en pulote lason problem ta vang tahai, athe abangke aning siksakpo, long thekthe aning siksakpo, lapen o emar to an abangke piso en lang ba pinan do lang pulote halatum aphan kelangdun pen aning chepasiksak det, lason atum ta dodo. Lasi lasonlo pulote family problem abangke dovekpo lake. Lasi lahai hui a-problem abangke avoid ji aphan abangke itum arta dochot pensi piso sumi en ba pinan sopo dolo pulote itum abang asap ho kejoi doji. Lapen isi abangke lalo ilitum arta kejum pen jongsi piso en ba pinan sopo dolo pulote esomar ta la-ansi itum aphan nangdo, itum along nangdodun dapo, athe abangke alam juno si di nang na, athe abangke itum methang alimit abang itum chibi thekthelo mati lasi. Itum osomar atum jongsi nangdodun pulote la-an soselo kasiksak ji ke. Athe abangke hala osomar aphan ta itum chelang nangji. Piso aphan ta itum chelang nangji. Epi epo aphan ta, lapen e-ong nehu atum aphan ta, lapen arlosomar atum ta lapulo. Pen osomar atum kosonsi siksak ma laso ateng lo, hala arlosomar atum ta kasiksak abangke. Si siksak o, arta kave pen piso en, arta kave pen pinan kedo abangke. Si itum piso sumi en abangke itum kachepatar kalidet pusi arta kejum pen lahai ke-avoid ji aphan abangke itum bor-i nangji. Lasi lahai ke-avoid ji aphan ke itum thangnat ta abidi ta avelo, itum ove abangke itum chingkidunde nangpo, jirpi jirpo ason chibi sita hedi ove abangke itum chingkidunde nangpo, mane che-en chedo aphan abangke itum chithik chithai te nangpo yo kecheng abang hedi. Si nangtum kadokave ta comment section along nangliphan pinon, arrange marriage tong keme ma, love marriage si keme ma, lapen love marriage along kopisi keme ma, kopisi kahingno ma, nangtum comment section along nangliphan pinon. Semi lalo, itum jongsi chinghon peme pulo tangte love marriage le klem seta itum aphan thang alam ta ave lapen thangta kasiksak ke ave. Alam abangke itum kiri karlam lapen itum ikhi dale ave sitame itum jongsi ning chepangsam thek pulo tangte ladak abangke thang problem ta avelo. Si donmari atum pini alam arjan abangke ponvelo, chetong thunang mo por kaprek. And channel along kimi atum an abangke nangtum subscribe tha lapen bell icon be on ke bang chelang a video kelang longji.